Which kind this thing you go buy like this? Na carton pills wey I go buy am. The thing, e too dey high person. E too dey high, like, just smell wey you go smell am, you go notice say you don high. Imagine me, I smell this thing, I come dey look my mama. Mama come be me like ashawo. No dey buy this kind thing again. I don tell you, anytime wey No, this one na better one now. Na better weed. If you smoke and the thing go ginger your body now. Go am now, put am for here. I no dey smoke. Before I go rape my mama. Oh, Banchi. How dey do now? Bossy! See. Hey, my boss. I dey pass, I come. You get wetin I dey look for? Wetin? Hope say you be guy man. I be guy man na. I dey take Canadian loud. Bring am now. You hold razor. You hold razor. Eh? Razor, razor. I no go. Bring am. Why you no come home now? Na collect. Wait, make I smell this one, know whether na correct one. Na better. Before I go tap am. Before I go tap am. Eh, correct one. Correct. Smell am na, even the smell sef na. I go need check am. I just give you like I say you be guy man. I know say you be guy man. Na im make me give you. Una know me. We don't know you. Una no know me. I'm the officer of the law. Amateur, amateur wan smoke weed. Ordinary weed wey you smell. No be smoke o, na smell. You smell am, you don turn policeman. Say if you smoke am, you go be DPO or Inspector General of Police. Eh, kai, this man dey funny. Very funny people. Wan smoke weed. Una under arrest. Na me una dey use play. Policeman. Na una think say officer of the law no know im duty. No know say duty na duty. We don fuck. Oya, move dey go station. Why you bring am out? Na you cause am. Come. Una dey.